number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na po, 5:02. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Marhay na hapon, mga tugang. Aldaw kita nin Biyernes. Ini po ang Bareta alas 5, asin kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Shara May Laron. Asin ako man po si Jasmine Baloloy. Detalyes kan darakulang bareta sa lado nasyonal. Nasa proseso na ang Department of Foreign Affairs o DFA kan pagkanselar sa pasaporte ni Alice Guo. Ini ang kinumpirmar ni DFA COOCA Passport Division Acting Director Von Ryan Pangwi sa pagdangog kan Quad Committee kan Kamara. Sigun sa iya, nagsurat sinda sa Bureau of Immigration o BI as in National Bureau of Investigation o NBI para makumpirmar kung ang biometrics ni Alice Guo sa passport database kan DFA ang saro sana sa biometrics na pugol kan NBI ni Guo Huaping. Oras na makumpirmar na saro sana ini, pwede na nindang kanselaron ang Philippine passport ni Guo. Matatandaan na nagluwas nin orden ang palasyo para kanselaron ang pasaporte ni Guo. Kaibahan ang duwang kapamilya magin ang pasaporte ni Cassandra Leong, pipakanselar ang pasaporte ni Guo dahil sa false application. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Siniguro kan Department of Justice o DOJ na mantinidong inosente sinda Sheila Guo asin Cassandra Leong maski papugol na sinda kan Bureau of Immigration o BI. Sigun kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, korte sanaan mataram kung guilty ang mga ini sa kasong kakahampangon. Sangunya na solamenteng pagbayular sana sa immigration law anay hiling kan DOJ na posibleng isaangat kontra kina Guo asin Ong. Alagad tulos ini maisa salang sa inquest proceedings dahil daipa natatapos ka na Bureau of Immigration ang mga datos para sa isaangat na kaso. Mantinidungon yan sa detention cell kan BI sinda Guo asin Ong dahil pigahalat pa kan DOJ ang magiging desisyon kan Senado asin Kamara dahil sa pending warrant of arrest na inisyo kontra sa inda. Anduaan na ipa-deport kasuhapon hali sa Indonesia matapos na naharang sa airport pasiring sa Malaysia. Mas nagiging malinaw na ngunyan ang koneksyon kan operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa Bamban Tarlac asin Porac, Pampanga. Ini ang pahayag ni Department of Justice o DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla kasunod kan pagkakadakop kay Cassandra Ong sa Indonesia kaibahan ang pigtutubudan na tugang ni dismissed Mayor Alice Guo. Kontra ini sa pagsayuma ni dating Secretary Harry Roque, nagluluwas ngunya na konektado ang duwang illegal na Pogo. Si Ong, ang pigtuturo na nasa likod kan operasyon kan Pogo sa Porac, mantang ang mga Guo, ang responsable sa Pogo sa Bamban. Sinabi ni Remulla na pigtatrabaho na kan DOJ katuwang ang iba pang ahensya, ang pagpauli sa duwang nadakop. Tiwala sinda Senator Loren Legarda asin Senator Sherwin Gatchalian na mahahanap sa lalong madaling panahon si dismissed Mayor Alice Guo kasunod sa pagkakadakop kan tugang niyang si Sheila Guo asin sa indang business associate na si Cassandra Leong. Sigun kay Legarda, magpapadagos ang investigasyon kana Senado sa mga isyong pigkakaimbeltohan ni Alice Guo o Guo Huaping. Nagtutubod naman si Gatchalian na dai matatakasan ni Alice Guo ang mga
mga krimen na sa iyang ginibo. Sinabi naman na kan senador na ang pagbabalik sa nasyon ni Sheila Guo asin Cassandra Ong ang bako sa nasarong nga procedural matter. Kinakatawan kainian na sarong critical na turning point sa paghahanap ni hustisya. Tinawan doon ni Gatchalian na ngunya na nadakop na sinda Sheila Guo asin si Ong ang makakahampang na sinda sa pagdangog sa Senado lalo na may outstanding warrant of arrest kay Sheila Guo. Magkakaigwana nin bagong guideline ang Commission on Elections o COMELEC katakod sa mga party list na masabay sa eleksyon. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kaipuhan na magsumitir nin mga party list nin 10 nominees na marepresentar para sa INDA. Nakapalaman ini sa Party List System Act kung sa bago iyan, dai masobra sa 5 ang listahan kan nominees na isusumitir sa poll body. Paliwanag ni Garcia, dai pwedeng mag-resign asin magsumitir kan sa indang replacement ang mga party list nominees pag nanggana na sa eleksyon. Piginganyar naman kan COMELEC Chair ang mga party list na pag-adala nin marhay ang kukuhaon na kinatawan na nagre-representa sa indang sektor. Piglilinaw pa ni Garcia, posibleng makiaram ang COMELEC in kaso may magsaangat nin petisyon para i-disqualify ang sarong nominee o questionon ang gabos na isumiter ang pangaran. Tulong Regional Project Management Office ang bubuksan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, partikular sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para masubaybayan ang mga rebel returnees na sa indang natabangan. Sa budget hearing sa Kamara, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na tinauan na sinda kan Department of Budget and Management ning 500 million pesos para sa pagbilog ni na Regional Program Management Office. Ang pagkuanin na sa 400 na social workers para sa case management. Dahilan ta sa mga contract of service ang sa indang mga tauhan, daina na monitor kung naging epektibo ang programa para sa ex-combatants o kung nagbalik sinda sa armed conflict. Padagos ang pakikipagkoordinar kan DA Bureau of Animal Industry sa Food and Drug Administration para sa obheto na mapadakul ang mga bakuna kontra ASF sa nasyon. Sigon kay DA Assistant Secretary Palabrica, sa siring na paagi kaini, posibleng magbaba ang presyo nin bakuna asin maging abot kaya sa mga hog racers. Sa ngunyan, may apat sagkod 5 aplikasyon ng pig-aadalan ang BAI asin FDA kaibaan ng sa US, Korea, Vietnam asin Thailand. Siniguro naman kan opisyal na maagi ini sa maigot na pag-aadal para masiguro na epektibo asin ligtas bago endorso sa FDA asin matauanin permit. Kaibahan sa mga pinagkukonsiderar kan DA ang posibilidad na magin ang mga dulag ang mabakunahan naman kontra ASF apwera sa mga grower o mga lechon. Padagos naman ang pag-aadal kan DA sa pagtaonin subsidy sa mga backyard hog racer para magkaigwanin kakayahan na makakapagpabakuna sa saindang mga atama na urig. Apwera sa bakunahan, kaibahan man sa prioridad kan DA ang mga programa sa repopulation bilang kasimbagan sa kakulanganin urig. ASF Prevention and Control Program sa mga mabakasyon ngunya na ngunya na long weekend na ibitara na magdaranin pork asin na pork products sa indang mga destinasyon. Kaibahan digdi ang chicharon, sausage, ham, chorizo asin na iba pa. Sigun sa Department of Agriculture o DA, dai nagbabakasyon ang African Swine Fever o ASF. Paliwanag pa kan ahensya na maski wara nin epekto sa salud kan tao ang ASF, madali man ining makaulakit sa mga orig asin nakakagadan pa. Kaya naman bilang pagsuporta sa pagsisikap ka na gobyerno na makontrol ang paglakop pa kan ASF sa nasyon, mas maray ng dai na magbitbit ka ini. Hinagyat kan mga lehislador si Vice President Sara Duterte na pangaranan ang mga nagpapawagas
Ninsalang informasyon, katakod sa impeachment issues. Sa naging pahayag ni VP Sara, sinabihan siya kan sa iyang nagkapirang amiga sa House of Representatives manungod sa piglulutong impeachment kontra sa iya. Pinahimutikan kan mga legislador na wara nin katotohanan ang isyong impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigun kay Deputy Majority Leader asin Iloilo Representative Janet Garin, na wara siyang nadadangog na hororon manungod sa impeachment kontra sa Vice Presidente. Sa ngunya, nakapokus ang mga legislador sa pag-scrutinize sa 2025 national budget kan manlain-lain na ahensya kan gobyerno. Sigun kay Garin, sa serbisyo publiko, may mga individual na gusto sanang makakuha nin atensyon. Hagyat naman ni La Union Representative Paulo Ortega na pangaranan ni VP Sara kung si Isay na amiga kaini sa Kamara ang nagsasabing siya kan naigwanin impeachment. Sigun kay Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong, tuldo ka ng isyong impeachment dahil wara man ining katotohanan. Hahagadan kan Senado nin kumpletong detalye ang Department of Foreign Affairs o DFA sa pagsang-ayon kaini sa paramientras na mag-istar sa Pilipinas ang Afghan nationals. Inimantang pigpoproseso ninda an sa indang aplikasyon para sa special immigrant visa asin resettlement sa Amerika. Sigun kay Senate President Chis Escudero, gagamito ninda ang pagkakataon na mahapot ang DFA sa deliberasyon sa budget kan departamento para sa taon na 2025. Ang budget hearings kan Senado ang bako sana para sa paniningil asin na pag-aram kung paano gagamitin ang pondo kan mga ahensya kan gobyerno kundi para sa paglilinaw sa mga issue. Sa ibong kaini, nilinaw ni Escudero na wara nin dapat ikahaadit ang publiko dahil ang Afghan nationals o wara dapat ikahaadit ang publiko dahil ang Afghan nationals na akuon sa nasyon ang nakatabang sa paglaban kan Amerika sa mga terorista sa Afghanistan. Yan po ang primerong bungkaras kan mga darakulang bareta sa lado nasyonal, an iba pa pakatapos kaini. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash. Results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling na mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na pro.
Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ipadagos ta po ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Bako pabor si Department of National Defense o DND Secretary Gilbert Chodoro sa pagriarnin bagong super body para simbagan sa mga kalamidad. Sa media launch kan Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction kasuhapon sa Philippine International Convention Center o PICC, sinabi kan sekretarya na mas marhay na pakusugon ang koordinasyon asin pagbalyuhan nin mga impormasyon kan mga ahensyang presenteng nakatutok sa pagsimbag sa mga kalamidad. Paliwanag ni Chodoro, ang National Disaster Risk Reduction and Management Council na kumpwesto nin manlain-lahin na ahensya kung sain ang chairman ang presenteng papel kan sarong super body. Napatunayan na epektibo ang siring na sistema dahil natututukan kan manlain-lain na ahensya kaibahan na ang NDRRMC. Ang sa iyang partikular na papel asin kasanayan. Paliwanag kan sekretaryo na ang pagriarnin bagong super body ang haloy ng proseso asin nangangaipon nin pondo na kukuhaon man sa pondo kan mga ahensya na bihasa na sa saindang trabaho pag-abot sa disaster response. Tinawa ni President Ferdinand Marcos Jr. in order of Sikatuna with the rank of Dato Silver Distinction si outgoing European Union Ambassador to the Philippines Luc Veron. Ini para sa naging kontribusyon kan European Ambassador sa pagpapakusog sa koordinasyon kan Pilipinas asin European Union lalo na sa ekonomiya asina kalakalan. Sa farewell call sa Malacanang, inumaw kan presidente ang naging pagmanihar ni Veron sa high-level exchange as in kooperasyon
o as in cooperation agreement sa climate change, green economy, enerhiya, digital connectivity, as in maritime cooperation. Ipigbusol niya man ang rule of law as in rule-based international order, kontribusyon sa katrangkiluhan as in pagpatalubo kan Mindanao partikular sa peace process as in transition ka na Bangsamoro region. Importante ang naging papel sa pagtatao ng humanitarian assistance sa Pilipinas sa panahon kan mga kalamidad as in kan COVID-19 pandemic. Pipagdoble kayod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga lokal na gobyerno na pakusugon ang kampanya kontra leptospirosis, mpox as in iba pang helang. Sa iyang mensahe sa Local Governance Summit 2024 sa Pasay City, sinabi kan Presidente na nakaka-eksperyensya na ang nasyon nin surge sa leptospirosis as in dengue dahil sa palpak na waste management as in dai tamang pagtapok nin basura. Dahil digdi pig-inganyar kan Presidente ang local leaders na magibo ni lakdang para mapugolan ang mga jóvenes na magkarigo sa baha, i-practice ang tamang personal hygiene as in ibusol ang baskog na pamumuhay sa saindang mga nasasakupan. Pinarumdom kan Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pinoy seafarers na mantinidong peligroso sa mga barko ang maglayag sa Red Sea. Sinabi kan DFA lalo pang naglalaan sitwasyon digdi sa iwal sa Red Sea na nagdaranin patakot sa gabos ng mga Pilipinong tripulante na nagtatrabaho sa nasabing lugar. Dahil kaini, piginganyar kan ahensya ang gabos na tripulanteng Pilipino na gamiton ang diretso kan mga ini na dai mag-agi sa Red Sea. Tinawan doon pa kan DFA na dapat na ibitaran kan mga Pilipino ang nasabing rehiyon. Matatandaan na nagkapirang beses nang nabiktima ang mga Pinoy seafarers nin pag-atake kan mga rebeldeng grupo sa manlain-lain ng mga barko na naglalayag sa nasabing kadagatan. Bareta sa ibang nasyon, nakuha na kan mga otoridad ang bangkay ng British tech entrepreneur na si Mike Lynch matapos na maglubog ang pigsasakayang kaining yate sa Sicily. Solamenteng ang aki kaining 18 anyos na si Hannah ang dai pa nakukuha. Matatandaan na ang luxury yacht na Baysian ang may sakay na 22 na pasahero asin crew kan tamaan nin water spout asin naglubog sa parte kan Portesillo sa sirangan na parte kan Palermo. 15 kan mga pasahero ang nakasalbar, kaibahan na ang agom ni Lynch na si Angela Bacares. Naglubog ang yate sa may rarom na 164 feet sa irarom kan dagat. Para sa Baretang Sports, handang-handa na si Pinay tennis star Alex Yala para sa ikaduwang round kan US Open qualifiers. Kasunod ini sa panggana ninda kontra kay Madison Ingles sa first qualifying match sa scores na 6-3, 2-6 asin 6-1. Kaipuhan ni Yala na world number 44 ninduang gana sa qualifying round para makalaog sa main draw kan torneo. Masunod na makakahampang kaini sa world 99 Nuria Parisas Diaz nagigibuhon sa Webes. Yan po ang mga detalles kan darakulang bareta ngunyang Biyernes. Sa pangaran ka nagsururat kan Bareta, Sir Mar de la Cruz, Angel Mustasa sa Newsbase, MJ Jaresco sa Social Media Department. Sa lado teknikal, nakaibahan tapo dyan si Sir June Napolis, asin sa IT si Sir Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Ako po si Shara Mailaron. Asin ako man po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa indong pagantabay. Attention!